Vha tshi ri vho fhedza nga vhone vhusiku u swika nga matsheloni a vha ṋee maanḓa maswa u swika nga matsheloni musi vhaloi vha tshi ri vho fhedza nga vhone u swika nga matsheloni a vha ṋee maanḓa maswa u swika nga matsheloni musi vhaloi vha tshi ri vho fhedza nga vhone vhusiku u swika nga matsheloni a vha ṋee maanḓa maswa. Iwe kana vha khou ṱangana na nyimele ifhio na ifhio u na ndavha u na ndavha Irikana ndi situation ifhio na ifhio u na ndavha u na ndavha u na ndavha Irikana na mathada afhio na afhio u na ndavha u na ndavha u na ndavha. Tiri uyamfuna uyamfuna nana Yesu uyamfuna nana. Sometimes you need to minister to yourself. Say uyamfuna nana. Hey. Uyabafuna nabone. Yesu. Uyamfuna nana. Lift up your voice. Say Yesu. Uyamfuna nana. Uyamfuna nana. Uyamfuna nana. Yesu. Lift up your voice. Say. Uyamfuna Yesu. Every voice lifted up. Vha tshi khou imbela muthu a re tsini navho vha vha vhudza uri vha na ndavha na vhone. Thi ri kana vha khou ṱangana na nyimele ifhio na ifhio, thi ri kana vha na thaidzo ifhio na ifhio, u na ndavha. Kha vha vhudze muthu a re tsini navho vha re na ndavha na vhone Yesu. Kana ndi mathada afhio na ifhio, u na ndavha na vhone. That was the wrong neighbor. Talk to the other one. Say yes, u na ndavha na vhone. Hallelujah. U na ndavha. Every voice lift it up. Yes, U na ndavha. U na ndavha na vhone. U na ndavha. Hallelujah. Hallelujah. U na ndavha.